Imam Bukharire taan gorer. Sohel Bukharire taan gorer, golot dórer, iskara bodila gorer. Kurane hodún manúic neille de, Kuran Corif loi añára soli diya, añára hádis no mani hodún party hodún neille. Tobe añí bekkún munafik, iín kafer, musolman no. Awwalan báiyain, tuáñra ze honó uggwá maincé añí Kuran iín hoó, añí Kuran loi amol gorí de, hádis no mani hoó, ítara tuáñra kafer buli hoiba lage. Itlaqan. Tui nomaz no óibo bái, tui nomaz no foris né? Nomaz no foris? Ruza no dóris, hój no goris, ekkore kafer dul gori soli zagói ekkore. Jahannamot gol goi, dufiyare gol goi ekkore. Ar de no gela golti. Duniyat burai bekkún gori gol goi na. Hodún maincé bóle gana fúne. Gana fúne de hondilla fúne, gana ín hanor mazé de fúnte mon no, dudun dadun, dudun dadun. Ekzone hoódde, "Óde ite guná gorer, gorer, endilla fosa gana gela fúne, cúndor de gana fúnto dicá gorí ar ekkore de, guná gomsai gorí ekkore jahannam golte." Fosa guná gorí ekkore jahannam gorer goi. Ói tuáñra Kuran Corif ore amol no goró, Kurani bóle hoiyére. Rosul ore no mano tuáñra, Kurani bóle hoiyére, tuáñra musolman ókkol ekkore gom kafer ói zagói na, nomaz no foijjó na. Nomaz no foijjó, ruza, yani, no dóijjo, hój no goijjó, duk duk no goijjó. Ekkore gom kafer ói zagói na, tuáñra hone ki kessú no hoibó. Amma nus nus addine kela goródde, tuáñra hone gail dinni, tuáñra hone bola zodi musolman bananni. Jonnotor mazé zaile tuáñra zaibar gaga, jahannamot zaile tuáñra gaga zaibar, tuáñra hone añára bola zodi dóri ham musolman gola intu no. Lekin munafikin ítara nize baze, ze tini dinottú neeli giyé, ar zonore fúañti loi zaibolla sare. Nize baze tini ki golotor mazé foijjé, ar zonore tana. Te noile ar ekzone hoódde, hoódde Imam Bukhari, hoódde iba, hoódde Rusiyar, hoódde Rashiyar, hoódde tabbe. Añí te hoódde, Rashiya boinne de ho bosór. Tui hotá hoiyó no zanos, fonná yó no foros, fonná foijjó no kuwalor. Rashiya boinne de ho bosór, 300 bosór óiye de, noóile 400 bosór óiye de. Imam Bukhari aiccé de 200 hijrir mazé. 160 hijrir baade foida óiye, 160 hijrir baade foida óiye. 260 ne hodún, 40 ne hodún moijjé. Yad no fore na, 250, 60 hijrir moijjé. Toi Imam Bukhari zomon maicé, Rashiyar dec hoçé, Rusiyar nam uddá nai, tui añárálla kélodde niki, mockari goittó zano de, añára awam bóta judde niki, kessú no zano judde niki. Rashiyar tabbe. Tui ne kafer tabbe boinnos, Kadiyani ókkol tabbe boinnos, añára Imam Bukhari tabbe boinnos. Subhanallah. Yani galottú ziyan haiya. Ar to hoda, ar zone hoda, hoda, ar hoda, hadis no mani hoda, Kuran Corif loi amol gorí de. Ta hoda ene halas to nomaz no foijjó na re. Kiyólla nomaz kiyólla no foijjó, nomaz foro. To nomaz foro hoi, Allah ere nomaz foitto hoi diye de, lekin nomaz mane kengori nomaz fora bole ende no ho. Kengori tiyaibo, kengori tokbir foribo, kengori alhamdu foribo, kengori sura foribo, ruku zaibo, sajda zaibo, kessú no ho. Tóile to nomaz kiyólla fora bole? Ín bekkún sunnot mo hoide Rasulullaye. To hadis no mano ni, to nomaz no foriba de ni. Hétolla subhanallah, Kurani hoóde ítara, hoóde Allah Kuran Corif mazé nomaz hoóde tin ottó hoiyé de. Hoóde añára tin ottó forim de. Te aiccé tuáñra tin ottó foródde, tin ottó keéngorí foribá hoó se keéngorí? Wa aqimus salah, Allah hoóde nomaz foitté foribá, keéngorí foitté no hoó. E noóile tui nomaz keéngorí foribá añára ki hoó se? Ó tuáñra zendilla gorí foró, endilla gorí, te halas, e noóile tui de munafek, tui de keéngorí de, kélodde. Te añára zendilla gorí, añára hontú loi di, nobittú loi di. Te añára to nobittú lor, kene no lor, kene engoror, kene engoror. Auzubillah minan nifaq. Te ehón Imam Bukhari bóle, Sahih Bukhari bóle tañt beci ói giyói. Hétolla Imam Bukhari tarif gorón sar. Sahih Bukhari tarif buzón sar. Ummot Islamiyar bútore illa illa hodún ulama, illa illa hodún dhoóñr dhoóñr, yani, bála bála manúic ókkol, illa illa hodún tarikhi manúic asé de, wallahi, ín zodi añára maincóre, añárar fuaindóre, illa zodi, ínor, yani, sifat boyan goille, ínor tarikh boyan goille, añárar fuaindór hóraf no óibo. Añárar fuaindór kudwa, tará, yani, iktida goréde manúic ínore añára muúntu aní di no zani. Hétolla tará telebicone, duc wagera ye, ei YouTube wagera, íne tarare hái félaiye, ínor modde boóñr koloinna, nasoinna, faldoinna, gana goinna, sodor bodor, sul háçade thík nai, fen finade thík nai. Ínor hodún muúntu tarare botol banaiye, ín tarare muúntu dhoóñr manúic banaiye, kafer ókkol dahái, añárar fuaindór loi zar goi de. Ín golot añárar, añárar ahle ilmor golot. Añárar tarikh kitab ókkol saile, wallahi nuare, nuare. Ei dun aimma keram, eilla eto boro, yani, kimoti manúic ókkol. Í kafer ókkole faito buli tará, tará decor mazé dhebale dhebale foto foto di táito. Ar bútore Sahih al Bukhari, cúndor Bukhari Corifor kitabor nam uddú no zani. Bukhari Corifor nam ki? Hoó sai. Bukhari Corifor nam Bukhari Corif no, Sahih al Bukhari no. Ín maincór montú nam ói giyé. Kintu Bukhari Corifor nam ki? Sahih al Bukharir nam ki? Foronne maincé no zane. Kitab ot leká asé, cúruttu ottu kitab íbar nam, lekin no zane. Sahih al Bukharir nam ói giyé, lekin íba e kitab bole ze nam de nam, yíanor leká táke yían to hono kiyó no bole. Te Imam Bukharir nam no zane hoto maincé. Añárar kimoti manúic ín, añárattú dam raká foribó. Ín añárattú muúntu diyaré sola foribó. Añára ítarar torika loiyaré soille añára jonnotot foóñsi farim. Te óile Imam Bukhari rahimahullah, íbar nam ki? Muhammad bin Ismail ibn Ibrahim ibn Bardizbah ibn al-Mughira ibn Bardizbah al-Ju'afi al-Bukhari. Hoçiyar íba? Arobi né? Arobi no. Íba hoçiyar hoiba né? Uzbekistan. Uzbekistan hoçiyar. Ere ekkán Bukhara ekkán cóor asé, gura ekkán cóor, Bukhara. E Bukharattú manúic íba, subhanallah, duniyar mazé beci din Islamor hédmot goríbolla. Arobi yó no, ajomi. Lekin Islamor mazé Arobi edde ajomi no, hono fikir no. Inor dam nai. Tuáñr elom adde, tuáñr din, tuáñr akhlak, tuáñr amolor dam asé. Tuñí honna no saibo Islame. Tuñí ki goródde yían saibo de, tuáñr kimot yían saibo de. Ar zará Arobi buli hoó, Arobi ki goródde? Arobi ókkole tará ki goródde? Islamor aró zon. Aksar Arob ókkole aró Islamor aró nuksan goródde. Mane, te aró musolman ki goródde? Islamor nuksan aró goródde. Imam Bukhari tará to aró manúic ói no fare. Te Imam Bukhari héçe óiye de. Imam Bukhari etim accíl, baf mori giyé cómot. Imam Bukhari hon maincór fua hoiba né? Wallahi, kimoti hotá yián. Imam Bukhari bafe hoódde moribar agottú, hoódde, añí añár foicár mazé, añár hamanir mazé uggúa háram foicá nái de, endilla cúba, háramor cúba wala mal nái de yián añí hoói fari. Subhanallah. Allaye endilla maincóttu, e gasottú e gula ibá fuçai diyé. Tolla hoó de hondilla hoiba né bái? Hálal rizik, hálal foicá, hálal hamani, cúba sára hamani. Tuñí zodi hamai faro de óile tuáñr fuain bútore ín asól foida óibo. Fuain zodi tuáñttú bála banaitó mone hoó, háfez banaitó mone hoó, alem banaitó mone hoó, endilla dindari manúic banaitó mone hoó, tuñí rizikore sóiyi goró, hamanire sóiyi goró, foicáre sóiyi goró. Cúba wala mal uddú no gele tuáñr bútore. E hálal rizike endilla fuain foida gorí dibo diya. Añára hoói de hondilla, fua kiyólla háraf óiye, fua kiyólla maa bafor naformani gore, fua kiyólla biyadob óiye, fua kiyólla nomaz no fore. Aksar maincór hoó de hondilla, kini gorí tui rizik hamot de kiyá hát disa. Zali mal besó, dúka dó, maincóre karabar ham goró, sobba goró ham goró, bolator ham goró, ín goró, dolar ham goró, addain addain ham gorí maicce hál gorí zogói, dúka di di zogói, tui ei bola bolla bola. Te amar to tor fuain sóiyi óibo, tui sóiyi, tor gas sóiyi nái, gula kengóri sóiyi óibo? Wallahi, rizik uddú. Aksar ulama ókkol duniyar mazé aiccé, ítara tarik sailé, ín beci sóiyi hálal gorí soille de maincór fuain. Allahu Akbar. Háram gorí soille de maincór fuain háramot zagói.